Балаларды яратығыз. Бөтә нәмә балалар өсөн тибез. Был канатлы һүҙҙәр бөгөн социализм халдығы булып та ишетелә. Башҡортостанда уҙған 99-нчы йыл бала йылы дип иғлан ителеү һис тә юҡҡа түгел. Яңы 2000-нче йылға балаларҙы күтәреп, хәстәрләп, барлап алып инеү булды ул. Миҫал өсөн, мәктәптәрҙәге кластан тыш эштәрҙе генә алайыҡ. Уҡыусылар өсөн төрлө түңәрәктәр ябылыуы, аҡса етмәй тип, балалар ижадын үҫтереүсе төрлө ижади түңәрәктәрҙең эштән туҡтауы күҙәтелә. Иң башта походтар, мәктәп музейҙары, күргәҙмәләр эше ҡыҫҡара. Был бит билдәле әкиәттәге үҙ ботағына үҙе балта сабып ултырған бабайҙың ҡыланышын хәтерләтә. Шул уҡ ваҡытта ҡайһы бер мәктәптәрҙә иһә әүәлгесә түңәрәктәр гөрләп тора. Хатта ки уларҙы тағы ла йөкмәткелерәк, һөҙөмтәлерәк итүгә аҡса ла, ваҡыт та табалар. Ишембай ҡалаһындағы Зәки Вәлиди исемен йөрөткән 2-нче һанлы Республика башҡорт гимназияһы уҡыусылары һәм уҡытыусылары хаҡында күптәр белә. Бик һәйбәт йәш шағирҙарыбыҙ, йәш журналистарыбыҙ бар тиҙәр гимназияла. Улайһа, бөтә донъя 2000-нче йылды ҡаршыларға әҙерләнә. Әйҙәһеҙ 2000-нче йылды ҡаршылау байрамының сценарийын яҙығыҙ. Уны нисек күҙ алдына килтерәһегеҙ? Был эште башҡарып сыҡһағыҙ, беҙгә хәбәр итегеҙ, тинек беҙ. Яңы йыл алдынан Ишембайҙан хәбәр килде. Бөтә мәктәп уҡыусылары яңы йыл сценарий яҙған. Иң ҡыҙыҡлы фекерҙәрҙе бергә туплап, бөтә гимназия ҡатнашырлыҡ ҙур яңы тамаша әҙерләнгән. Һәм беҙ был хәбәргә бик һөйөнөп юлға сыҡтыҡ. Мәктәптә ниндәйҙер тынлыҡ та, тылсымлы йәнлелек тә бар. Уҡытыусылар байрам сценарийы яҙған уҡыусыларға ҙур ихтирам менән ҡарай. Балаларға һоҡлана һәм ғорурлана. Гимназия-интернаттың йәш әҙәбиәтселәре тулҡынланып, бергә йыйылған. Башҡортостандың төрлө яҡтарынан йыйылған был матур балалар яңы йыл кисәһе сценарий яҙыуҙы артыҡ ауыр эшкә һанамаған ахырыһы. Сөнки уларҙың «Сатҡылар» тигән мәктәп газеты республикалағы мәктәп газеттәре араһында иңеүсе булған. Уның мөхәррире Рөстәм Хәлиловтың бөгөндән үк үҙәк матбуғатта эшләй яҙырлыҡ тәжрибәһе бар. Уның ярҙамсылары Рима Шәрипова, Вилли Басаров та шиғырҙар, мәҡәләләр, хикәйәләр яҙыу оҫтаһы. Һәм ул ғына ла түгел, иптәштәренең эштәрен дә ойоштороусылар. Ишембай ҡала газетендә айына бер мәртәбә ҡушымта булараҡ сыға торған елкән бите иһә 2-нче Республика башҡорт гимназия уҡыусыларының ижадынан әҙерләнә. Уның мөхәррире 11-нче синыф уҡыусыһы Динара Яҡшыбаева. Динара гимназияның күренекле шағирәһе, яҙыусыһы, йыл яҙмасыһы. Яңы йыл кисәһендә беҙ спектакль уйнаусыларҙы ғына түгел, береһенән-береһе оҫтараҡ итеп кейенгән балаларҙы ла күрҙек. Һәм был кейемдәрҙе балалар үҙҙәре тегеү түңәрәгендә әҙерләп алған икән. Йырҙарҙың һүҙҙәрен, көйҙәрен дә үҙҙәре ижад иткән. Бейеүҙәрҙе лә үҙҙәре уйлап тапҡан. Был эштә бигерәк тә музыка уҡытыусыһы Светлана Исмәғил ҡыҙы Сәйфуллинаның ярҙамы ҙур тиҙәр. Яңы спектаклдың геройҙарын Динара Яҡшыбаева, Алһыу Ҡәнсиярова, Розалия Мөхәмәтйәнова, Гөлназ Әлибаева, Гөлфиә Дәүләтҡолова һәм Динар Итҡоловтар уйлап тапҡан. Әлбиттә, газет хәтле газет сығара алған был уҡыусылар, ҡәләм оҫталары өсөн мындай ижади эш яңы ҡыуаныслы һынау ғына булғандыр. 7-нче синыфтарҙан бер нисә уҡыусы йыйылып яҙған сценарий кинофильмдар төшөрөлә торған әҙәби әҫәрҙе хәтерләтә. Һоҡландыра ла, өмөтләндерә лә, шатландыра ла был яҡты мәктәп. Балаларыбыҙ уҡыған, йәшәгән, уйнаған бөтә йорттарҙа ла ошондай эштәр башҡарылһын ине. Ошо сценарий яҙған ваҡытта һеҙ нимәләр уйланығыҙ, нимәләр тураһында хыялландығыҙ? Ниндәй теләктәрегеҙ булды балалар? Минең төп хыялым булды байрамда нисектер күңеллерәк үткәрергә,
Шунсын мен анда артистлар келеуін булды. Бына мен бұл гимназияла һуңгы ел укыйм. Әллә күңелем, йөрәгем һыҙланып тора. Бына шуғала инде үҙемдең гимназиямды шул ҡәҙәр яратам. Һәм шул ниәт менән мәктәбемә берәй бүләк, иҫтәлек итеп ҡалдырырға теләнем инде. Бына йылдары ниндәй генә йыл булмаһын, ул аждаһа йылымы, ул йылан йылымы, ул йыл уңышлы, ырыҫлы үтһә ине. Бына мин төрлө мөмкинлектәр менән ошо гимназиямдың ырыҫын, бәҫен күтәргә тырышам. Тағы ла мин ғөмүмән ошо гимназияңа түгел, барлыҡ Башҡортостан балаларына ошо йылда ыстыҡ ҡына булһа ла бәхет теләнем. Һәм минең иманым камил, был йылда шулай матур, уңышлы үтәсәк. Рәхмәт. Һеҙ, Һылыу, ниндәй теләктәр менән яҙҙығыҙ, ниндәй хыялдар менән ултырҙығыҙ яҙған ваҡытта? Мин был сценарийҙы яҙғанда бик тулҡынланып яҙҙым инде. Сөнки 2000 йыл, ул 2000 яңы йыл башлана, ул яңы йыл ғына түгел, яңы быуатта башлана бит инде. Һәм мин ошо яңы быуатта бөтә донъяла йәшәгән халыҡтарға, кешеләргә, бөтөн балаларға ғына түгел, ололарға ла гел генә изге теләктәр теләр инем. Һәм ошо үҙемдең теләктәремде мин сценарийым аша бирергә теләнем инде бөтәһенә. Рәхмәт. Һин, Һылыу? Миңә был сценарийҙы яҙыу бик ауыр булманы. Мин аны бик шатланып һәм ысын күңелдән яҙҙым. Һәм бына мин Башҡортостандың балаларына һәм халҡына бер һүҙ әйтер инем. Әкиәттәге һымаҡ яҡшылыҡ әкиәттә генә еңеү түгел, ә ысынында ла, тормошта ла һәр саҡ яҡшылыҡ еңеп килһә ине ул. Был авторҙар араһында берҙән-бер егет һәм үҙе төп ролдәрҙе береһе аждаһаны уйнаған егет. Һеҙҙең нисек теләктәр менән яҙҙығыҙ? Ниндәй хыялдар булды? Мин тәүҙә әкиәттәр тураһында уйланым. Һуң беҙгә бик ҙур рәхмәт әйтер инем уҡытыусыларға. Улар беҙгә бик ярҙам итәләр. Ҡыҙым, байрамға ваҡыт китеп килә бит. Ҡыйылып тора ҡаштарың, ике йондоҙ күҙҙәрең, сәстәрең шундай матур, хайран ҡалдыр үҙҙәрен. Бар, балам, бар, байрамға һуңлап ҡуйма инде. Ҡыҙым бигерәк матур, үҙенә оҡшап тора бәләкәй саҡтарҙа. Һин, йүнеләйем тигән булып, аҫыл балаҫымды сүпләп бөткәнһең. Бер бөртөгөндә ҡалдырмай йыйып ал. Байрамға ғына кейә торған аҫыл күлдәгемде үтекләп матур итеп элеп ҡуй, йәме? Ҡунаҡтар килгәнсе бәлешең дә әҙер булһын. Ярай, эшләнем. Иләк тә бөткән. Кеше шулай итеп йүнеләйме? Бар, йомғағыңды тапмайынса күҙемә күренәһе булма. Йомро йомғағым, ҡайҙа китеп юғалдым? Йомро йомғағым, тәгәрәп киткәйне. Шуны күрмәнегеҙме? Бер йомғаҡ әле генә ҡалдырым боҙоп китеп китте. Хужабикә, һин нәле? Бына штрафты үҙең түләйһең инде. Штрафты мин түләй алмайым шул. Ярай, улайһа, һөнәреңде булһа ла күрһәтеп кит. Йомғағыңа әйтеп ҡуй. Башҡа йомғағың боҙмаһын. Урман яғына табан тәгәрләне ул. Йомро йомғағым, ағын китсе тәгәрәп,
үшін хин жауап берем. Әлі олардың халдары несек? Өте өләйбі. Тибінде ойлан етірлік ме? Ашарғала етірлік. Көңілдері көр ме? Көңілдері көр. Йомру йомғағым тәгәрәп кеткейні. Шуны көрмәдіңізме? Жұмғақ дейін ме? Ана ұяққа бір нәме тәгәрәп кеткейні. Шул болғандар менің жұмғағым әлі. Йомру йомғағым қайда кетіп юғалдым. Йомру йомғағым тәгәрәп кетіп юғалдым. Бұны көрмәдіңізме? Әлі күні біздің алдан тәгәрләне біз йомғақ. Аяққа тәгәрләне көрмәдіңіз? Қай бұл алды екен. Бұна тағын бір йомақ. Ормандағы яңсың әр бірін мен білем йомғағымды да көрдім. Шыны айтып,
ашыктым. Кыз бабайдың өлкәһендә яңа ел юк бит. Дөрес, уянкайым. Өр-яңы 2000 ел әле йомырка эсендә ята. Йомырканы ватып, уны сыгарырга кирәк. Кыз бабай, тылсымлы таяң менән ват йомырканы. Ватылмай бит. Балалар, бәлки һезнең арала аждаһага йомырка эсенән сыгырга ярдәм итерлек көчле батырдар бардыр. Ягез, ярдәм итегез. Әйдәгез балалар. Көземде һынап карарга рөхсәт ит, кыз бабай. Рөхсәт, улым, рөхсәт. Балалар, ошо яңа йылды каршылау турасында һеҙҙең өсөн матур итеп сценарий яҙған, һеҙҙе шундай яңа йыл байрамында ҡатнаштырған авторҙарға, үҙегеҙҙең гимназияның уҡыусыларына яңа йыл теләктәрегеҙ барҙыр бит? Ҡатнашыусылар булар. Ошо яҙышҡан балаларға, иптәштәрегеҙгә нимә теләр инегеҙ? Ҙур бәхет, ҙур итеп йәшәһендәр, ауырмаһындар. Һеҙ, батыр егет, Мин уларга ҡорса бәхет, аҡ бәхеттәр һәм уҡыуҙарына гел 4-5 генә уҡыһындар. Булды. һеҙ оҡшағандыр бит һеҙгә сценарий? Әлбиттә, уның яҙыусыһы Динара үҙем минең менән бергә уҡый бит инде. Мин ағай ул теләгән вузға инергә һәм журналист булып һеҙҙең һымаҡ эшләргә теләйем. Оҙон ғүмер, әлбиттә, һаулыҡты бер ваҡытта ла һатып алып булмай, ул үҙен һаҡлаһын һәм һәр ваҡыт шулай яғымлы, көләмәс булһын. Һин, Гөлбикә ҡыҙым? Мин теләйем уға рәхмәт әйтәм, ҙур рәхмәт, сөнки уның ҙур таланты менән беҙ ҙә телевидениеға төшә алабыҙ. Рәхмәт, дөрөҫ әйттең. Һин, Минибикә ҡыҙым?
Миңа ундай роль эләккәнгә мин бик шатмын, сөнки мине телевидениега төшерәләр. Һәм мине бөтәһе лә караячак, һәм уга зур рәхмәт, һаулык һәм училищега керһен. Бик һәйбәт, рәхмәт. Миларга зур бәхет теләйем, уңыштар теләйем, укуында ла һәм үзенең тормышында ла зур бәхеттәр теләйем, шатлыктар күп булһын. Һәм дөнья бит инде ул шатлыктардан гына тормай, һәм шул авырлыктар булмаһын инде. Авырлыктар бөтәһе лә ак юл гына булһын инде тормышында. Кара юлдар булмаһын. Шуны теләйем. Мәсәкәй, һез нисек тормышта кешеләр арасында мәсәкәйләр бармы? Мәсәкәйләр әлбиттә бар. Безнең арала ла бар.